mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, daing kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga tugang, Biyernes po nganyan, Petsa 20, kabulang kan Pebrero 2026. Inay po ang darakulang bareta alas 7. Asin sa headlines tayong darakulang mga bareta sa lado lokal, gobyerno provincial Canalbay maresibinin 274 million pesos alis sa gobyerno nasyonal sa pagitan local government support fund. Planong floating care clinic iprenesentar kan doctors from Global Newvans Health and Sacred Heart University College of Medicine asin kan Bicol University College of Medicine. Duwang bagong classroom sa Mauraro Elementary School sa Kinubatan Albay na nagkakantidad ng 5 million pesos dahil pa man napapakinabangan sa kudngunyan. 4 na centenaryan sa probinsya nin Albay nagresibi nin 50,000 pesos na insentibo hali sa gobyerno probinsyal kan Albay. Sa lado nasyonal, Kamara de Representantes posibleng parikasunan aksyon sa Vice President Sara Duterte impeachment sigon sa legal expert. Mga DDS congressmen namidbidan na sa deklarasyon ni VP Duterte na magkandidato bilang presidente sa 2028 elections. Presidente Bongbong Marcos asin Mayor Leni Robredo maghilingan sa Naga City sa Camarines Sur para sa launching kan Oplan kontra baha. Anti-political dynasty law gustong isabay sa SONA ni PBBM. Sa ibang nasyon, US military pigsasabing naganda ng maglansar ni strike sa Iran posible sa weekend. Baretang sports, Pinay tennis star Alex Yala ay nagtrayumpo na makalaog sa semis kan Dubai Open. Mga tugang yan po ang headlines tayong darakulang mga bareta alas 7. Asin kami po ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balol. Ako man po si Mardila Daing Iba. Ngunyan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. 274 million pesos na local government support fund dali sa gobyerno nasyonal ang mareresibik ang probinsya ng Albay sigun kay Albay Governor Noel Rosal matapos ang naging pagkikipag-uron kay Executive Secretary Ralph Recto sa Malacañang Palace kasudma kay banan iba pang mga gobernador sa mga ibang parte ka nasyon. Sigun sa Facebook post ni Rosal, pero digdi maresibi man kan Legazpi City an 64 million pesos, Tabaco City na may 44 million pesos, asin Ligao City na may 36 million pesos bilang suporta. Pigtagama man kang gobyerno nasyonal, antig 30 million pesos para sa ginubatan na sinubilyar, mantang tig 10 million pesos ang mga munisipalidad kan Bakakay, Kamalig, Daragal, Libon, Malilipot, Malinao, Manito, Uwas, Piduran, Pulangi, Rapurapo, Santo Domingo, asin Tiwi. Dagdag pa ni Rosal na nasabing pondo maawat na maparikasan implementasyon ka mga proyekto ng kada lokal na gobyerno sa nasyon. Pero kay ni makakaresibi man ang kada indigent families nin tig 10 kilos na bagas kada every other month o kapareho man nin 60 kilos nin bagas sa laog nin sarong taon. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Ipigpresentar kan doctors from Global Newvans Health and Sacred Heart University kan United States of America, kasabay si Dr. Ofelia Samarsi kan Bicol University College of Medicine and planned floating care clinic sarong klase nin medical mission sa barko bilang parte kan sa indang Global Health Cooperation as in new outreach programs. Sa entrevista sa DCGB News, sinabi ni Newvans Delegate Dr. Bulat Siganshin, sa paagi kan floating care clinic, masisirbihan kaini ang hard-to-reach coastal communities sa Bakakay Albay kasabayan na Hapunan Coastal Barangay sa Kagraray. Sinabi ni Ziganshin, nagigibuhon ang aktibidad ngunya na aldaw sa nasabing lugar, alagad
may mga lectures na gigibuhon sa Bicol University College of Medicine na pwedeng magdurar nin haros 6 na aldaw. Ipinaglatag man ni Siganshin an faculty as in student exchange program. Kasabay ang pagpairarom sa ensayo kan Bicol University faculty members. Sa pangingenot kan United States, mantangan American students magpapadagos kan sa idang clinical rotations sa Bicol Regional Hospital and Medical Center as in sa lokal na komunidad. Sinabi naman ni Dr. C na ansiring na partnership may katuyuhan na mapagtibay ang global citizenship, expand international academic cooperation as in mapauswag ang healthcare access, partikular sa mga remote communities kan probinsya nin Albay. Maabot sa 5 milyon pesos ang itipigtagamang fondo para sa 2 bagong classrooms kan Mauraro Elementary School sa barangay Mauraro, Ginubatan, Albay. Alagad man tinidong day na papakinabangan dahil ang taday pa na i-turnover sa manamiento kan eskwelahan. Sa entrevista kan DCGB News kay School Head Giovanni Palacio, haloy nang tapos ang konstruksyon kan 2 classrooms na pigpunduhan kan Department of Education as in pigpakonstruir kan Department of Public Works and Highways o DPWH. Alagad dahil pa ni opisyal na naipapasa o papasa sa eskwelahan dahil ang kainin na piritan ang kadaklan sa mga estudyante na magsurusuan kung sa'y nagkapera ang nagkaklase sa mga luma ng classrooms. Sa presente, pigalat pa kan manamiento kan eskwelahan ang pahayag ang DPWH 3rd District Engineering Office manungod sa pagkakapindyente kanton over ka nasabing edipisyo. So, ini kaso ba sa trabaho din na expect na tapos in the last December. Nag-expect kami na okay din kunya na January ng ining year na ini magagamit ata. Wala pa po talaga kami bibigyan, platform. So, kaya lang, tiga po kang so project engineer ka, ang sabi, kunya may irritas na na pintura. Last January ako nag-inquire. Yung sabi, then after that, wala na naman kay Marita. Basta ang last na sabi sa ko, igwa pa na digdig ilalagay. Hindi ko alam kung anong ikakaag. Ang payag ni Mauraro Elementary School Head Mr. Giovanni Palacio sa entrevista kan DCGB News. Apat na centenarian sali sa Legazpi City, Pakakay asin Ginubatan Albay ang nakaresibin in 50,000 pesos na insentibo hali sa gobyerno probinsyal kan Albay bilang pagmidbid kan pag-abot sa 100 anyos na edad. Namidbid ang mga benepisyaryo na sina Senona Arcos kan Barangay 6 Banyadero sa Legazpi City, Andrea Agarin kan Barangay Buyuan Legazpi City, Francisca Banyal kan Barangay 2 sa Bakakay asin Florencia Garcia kan Mauraro, Ginubatan. Personal na idinistribuir ni Albay Governor Noel Rosal ang nasabing insentibo sa mga benepisyaryo kung saan itinauman ang felicitation certificates. Mientras tanto, ang nasabing insentibo, parte ka nagpapadagos na programa kan gobyerno tanganing matauan in onra ang mga senior citizen na makaabot sa milestone age na 100 anyos. Mientras tanto, patangkas na sa pwesto ang 8 pulis na imbuelto sa nangyaring inkwentro sa Camarines Sur na nauli sa pagkagadaan kan sarong person under police custody o PUPC matapos na mabadil kan tulong pulis. Sigung kay PNP Public Information Office Chief Police Brigadier General Randolph Tuanyo, kaibanan sa mga patangkas sa pwesto at mga provincial directors kan Camarines Sur Provincial Police Office asing Catanduanes Provincial Police Office pati na ang Hepe Camp Policia Chief Investigator as in investigator of the case kan Del Gallego Municipal Police Station, pati ang Chief of Police as in Chief Warrant Section kan San Miguel Municipal Police Station. Sigun pa kay Tuanyo, ipapasirarom sa pre-charge investigation ang nasabing mga pulisya o kaya mga pulis dahil sa failure to supervise na may konsiderar na neglect of duty as in ang pagpalyar na tulos na ipaabot sa regional office ang nasabing insidente. Mientras tanto, nagluwas man sa paraffin test na positibo ang tulong pulis na nagpaputok ng badil sa nagada na PUPC mantang negatibo man sa nasabing test ang biktima. Sa presente na sangat ng kasong homicide laban sa 4 na pulis na imbalto sa insidente asin ipapairarom sa restrictive custody mantang nagpapadagos ang investigasyon. Sagkod sa Pebrero 23, ngunya na taon na sana, pwedeng magsumitir ng aplikasyon ang mga rehistradong solo parents sa Pulangi Albay para sa Educational Assistance Program kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol para sa ikaduwang semestre kan school year 2025 to 2026. Sigun sa Municipal Social Welfare and Development Office kan Pulangi,
Limitado an bilang kan slots para sa ayuda as in inklusibo sa naining bukas sa mga duly registered solo parents na may aki na naka-enroll sa high school, senior high school as in college. Dagdag pa kan opisina na kinakaipuan sa nang magsumitir nin valid government issued ID kan solo parent, duwang kopya nin beripikadong school ID as in original, na kopya nin certificate of registration o certificate of enrollment. Dagdag pa kan opisina, daiya akuon an kulang na dokumento asin mahigpit na ipinagbabawal an authorization letter kung saan dapat personal na maghampang an claim o an claimant. Mientras tanto, ang gabos na aplikante ipapairarom sa cross-matching asin verifikasyon tanganing maibitaran ang dorobleng pagresibinin ayuda hali sa gobyerno. Sa dagdag na baretang lokal, may dakulang papel ang mga may atamanin ayam sa pag-aksyon sa problema sa stray dogs o mga balaw-bagaw na ayam sa mga barangay kan siyudad kan Tabaco. Sigon kay City Councilor Luis Renier Borse, nakaabot na sa sangguniang panglungsod ang nagpapadagos na problema sa mga buhing ayam sa mga barangay kan siyudad kung kaya dapat ining aksyonan. Tinawan doon ni Borse na bako sana ang mga opisyalis kan barangay ang dapat na mag-iro kundi mismo ang mga may atamanin ayam sa paginin pagiging responsable. Katakod kini nga pudan ng opisyal sa mga dog owners na ikulong o dai pagtugutan na makabuhi ang atama na ayam tanganing dai makaperwisyo sa komunidad. Sa mga opisyalis naman dapat riparohon ang mga ordinansa na nagbabawal sa stray dogs para sa magkakanigong aksyon. Atrasado ang patrabaho sa Provincial Road sa kurbadang porsyon kan Barangay Magiron, Ginubatan, Albay. Nanotaran kan DCGB News na ipinairarom na sa reblocking ang tinampo alagad ang problema da ini nagtatrabaho dahilan kan kumbar o kan kurbadang lugar nagkakausanin paggabot o paggubot kan trapiko. Sa ngunyan, pigaaram pa kan Provincial Engineering Office ang nagpapatrabaho kaini sa pagsasabi na parte ini kan Provincial Road. Ang nasabing lugar, iyo ang direksyon o pigaagihan hali sa Ginubatan, papasiring sa Jovellar, Albay. Bagatugang primerong partiyan, gusto yung Bareta alas 7, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa singkamugdagan kapanahon, bakalis lamang buken At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ayun no, si Jopit na torpe dati, may ka-holding hands na ngayon. Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap namin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. At age 50 pataas, posible ang good quality of life kapag tama ang level ng nutrients sa katawan. Piliin ang doctor-prescribed Centrum Silver Advance. Ang kumpletong formula nito ay mahigit sa 25 nutrients na tumutulong sa immunity, healthy heart at sharp memory with proper diet and exercise. Alam niyo ba, ayon sa clinical research, ang pag-inom ng Centrum Silver Advance araw-araw kasama ang tamang pagkain at exercise ay nakatutulong sa memory habang tumatanda. Napapanatiling matalas ang isip, malinaw ang memorya at maayos ang nakaka-focus. Ang mga nasa edad 50 pataas ay matutulungang magkaroon ng good quality of life kung iinom sila ng Centrum Silver Advance kasabay ng tamang pagkain at exercise. Take Centrum Silver Advance daily. Ito ang Medifax for Centrum. Multivitamins plus minerals is a generic name of Centrum Silver Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang
DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB Barreta alas 7. Sa detalles po kabareta sa lado nasyonal, posibleng parikason kang Kamara de Representantes ang mga lakdang kay ni may kinaraman sa mga ipigsumitir na impeachment complaint kontra kay Vice President Sara Duterte matapos kaning mag-anunsyo kan sa iyang pagkandidato sa 2028 presidential race. Ipinahayag ni University of the Philippines o UP College of Law Dean as in Associate Professor Gwen Grecia de Vera as in sigun kay de Vera na bako na makabigla ang anunsyo ni Duterte as in importanteng ugido ng estratehiya sa likod kan anunsyong ini. Dagdag pa niya na pwedeng makaapekto ang nasabing deklarasyon sa pagtrato kan mga miyembro kan Kamara sa mga impeachment complaint kontra kay VP Duterte. Ngunya na nagdeklarar na si Vice Presidente Sara Duterte na makandidato siya bilang presidente sa 2028 elections asin mapuo naman ang impeachment process. Maaaraman na kung si Isay-an sa iyang mga kaapil sa Kamara. Pahayag ini ni House Senior Deputy Majority Leader Lawrence Defensor na nagtutubod na estratehiya ni Duterte ang atab na pagdeklarar tanganing maaraman kaini kung si Isay sa 318 na mga kongresista ang sa iyang kaapil. Kan 19 Congress, uminabot sa 215 na kongresista ang nag-endorso sa impeachment complaint kontra kay Duterte na pigdeklarar man kan Korte Suprema na unconstitutional kaya sa giraray ining sinangatan nin reklamo. Kadaklan sa mga kongresistang ini, miyembro ngunyan kan 20th Congress. Sa kabilugan, uminabot na sa 4 na isumitir na impeachment complaint kontra kay Duterte sa Kamara asin piglalauman na sa masunod na semana maarangkada na ang proseso asin mapipiritan ang mga kongresista na magdesisyon kapag pinaagi ini sa botohan. Sa ngunyan, daing malinaw na listahan kan mga kongresista kung si Isay ang kaapil ni VP Sara Duterte, apwer sa iyang tugang na si Davao City, 1st District Representative Paulo Duterte, pamangkin na si Davao City 2nd District Omar Vincent Duterte, pinsan na si PP Party List, Representative Harold James Duterte, asin kaalyado kan sa iyang pamilya na si Davao 3rd District Representative Isidro Ungab. Mientras tanto, kinumpirmar ni Palace Press Officer Claire Castro na mabisita si Presidente Bongbong Marcos Jr. sa Naga City asin magkikipagilingan kay dating Vice President asin ngunyan Mayor Leni Robredo. Sinabi niyang sa aga, Pebrero 21, maduman ang presidente sa syudad para sa Oplan Kontrabaha. Sinabi ni Castro na ang bibisitaw ni Marcos ay ang Oplan Kontrabaha na pinunan na sa Naga City kung sa busy ngunyan ang mga empleyado kan DPWH para linigon ang mga kali, drainage asin salog sa Naga City. Kanapoton kung pag-urunan man kang presidente asin ni Robredo ang iba pang mga bagay, sinabi ni Castro na iyan ang dapat naabangan. Gusto kan liderato kan Kamara de Representantes na maisabay ang anti-political dynasty law sa State of the Nation address o sona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Hulyo. Ini ang sinabi ni House Committee on Suffrage and Electoral Reforms Chairperson asin Lanao del Sur, Representative Zia Alonto Adyong sa entrevista sa Cebu kung saan nagkondukta in public consultation may kinaaraman kan propwesto. Sigon kay Adyong, ang anti-political dynasty law iyo ang numero 1 prioridad sa mga Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC priority measure. Ngunya na Biyernes, makondukta naman in public consultation ang House Suffrage Committee sa Cagayan de Oro. Sa iba pang baretang lokal, ipinahayag ni Palace Press Officer Claire Castro na pigdesignar ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos si Attorney Melvin Matibag bilang bagong direktor ka National Bureau of Investigation o NBI. Kasalidaan ni Matibag si Acting NBI Director, Attorney Angelito Magno. Dahil na nagpaluwas pa ng ibang impormasyon si Castro, kay bana na kuno rin opisyal na matukaw sa pwesto si Matibag. Magirumduman na nagdimitir ang dating director kani na si Jaime Santiago ka nakaging taon. Sinabi ni Santiago na may orchestrated move para rautonan sa iyang reputasyon matapos sa iyang paglaban sa pigsasabing mga iskalawag sa ahensya. Ang aksyon ay ni kan sa iyang detractors na panaraot sa iyang reputasyon ang nagbusol man sa iya para maglusad sa pwesto.
Para maaksyonan ang kakulangan in classroom sa bilog na nasyon, inagad ni Education Secretary Sani Angara sa mga negosyante na makisumaro sa gobyerno sa pagresolbar kaini. Sa sarong forum, sinabi ni Angara na papakasuguninda ang Public-Private Partnership o PPP para maparikas ang konstruksyon kan mga eskwelahan. Sa iraram kan partnership, target na matapos ang mga classroom sa laog nin saro sa 2 taon. Gikan sa dating pigaabot pa ni nagkapirang taon. Enot nang inaprubaran ang 16,000 na classrooms. Sa iraram kan programa asin pwede pang umabot ang numero kaini sa sobra sang 2,000 sa mga masunod na taon. Katakod kaini pigbubusulman kan Department of Education o DepEd ang digital upgrade kan mga eskwelahan sa tabang kan Public Schools Internet Program Connect katuwang ang Khan Academy. Para kay Angara, importante ang ambag kan pribadong sektor para maparikas ang solusyon pag-abot sa krisis sa edukasyon. Sa detalles mga bareta sa ibang nasyon, naganda na ang US military na maglansa na ni strike sa Iran na posibleng gibon sa weekend. Alagad wala pang pinal na desisyon si US President Donald Trump kung tutugutan niya ang nasabing aksyon base man sa nagkapirang source na pamilyar sa nasabing issue. Pigasabing napaisin na sa White House na preparado na ang militar para umatake sa weekend sigon sa sarong source. Kasunod ka na notaran na build-up o pagdakol kan air asin naval assets kan Amerika sa nakalista daw sa may Medio Oriente o Middle East. Alagad sigon sa sarong source, pigdidebatihan pa kan kampo ni Trump kung malasar ng military action asin pagkonsulta pa ang mga advisors asin sa iyang kalyado kung ano at mas maray na aksyon. Magirumduman na nagkondukta nin indirect talks ang mga negosyador kan Iran asin Amerika sa Geneva para mapakulpa ang tensyon entre kan duwang nasyon. Alagad natapos ini na daing malinaw na resolusyon. Paretang sports, dae uminasir antibay ni Pinay tennis star Alex Yala kay world number 4, Coco Gauff, sa quarterfinals kan Dubai Open Championships. Nakuha kan American tennis star ang paggana sa score na 6-0, 6-2 para dagos ng tapuson ang kampanya ni Yala sa nasabing torneo. Sa pagpuon pasanakan kawat, dominado na ni Gauff ang laban kung saan tinapos niya ang primerong set, nindai pang 30 minutos. Ang Dubai Tennis Championships, ang pang-anom na torneo ni Yala ngunya na taon. Pagkatapos kan Dubai Tennis, maduma na si Yala sa US para sa pag-entra kaini sa Wells Open o BNP Paribas Open sa California na mapuon sa Marso 4 sa Marso 15. Sa girarayman ini na makawat sa Miami Open na mapuon sa Marso 17 sa 29. Para po sa kamugtangang panahon, nasa linya ang Pag-asa DOST Regional Forecasting Center, si Miss Alexis Riviba. Ma'am Alexis, good morning, please come in. Apo, para po sa ating latest forecast, kunyang petsa 20 ng Pebrero, aldaw kang Biyernes, ang northeast monsoon or ang amihan ang kasalukuyang nakakaapekto sa Bicol region, and asahan niya to na magadara ito ng mapanganurong kalangitan na igwang mga dikit na mga pag-uuran ngunya na aldaw. Sa ating temperatura, ang agwat ay inaasahan niya itong mag-abot ng 24 to 30 degrees Celsius ang ngunya na aldaw. And sa ating paros naman, asahan niya to na magiging moderato sagkod sa makusog ang duros na haling norte sirangan. Ang kadagatan, asahan man niya to na magiging katamtaman sagkod sa makusog ang pag-alon. Sa ngunyan, sa tuyang monitoring ay wala man kitang minomonitor o nahihiling na low pressure area or bagyo sa laog kasi sa luwas kang Philippine Area of Responsibility. Bale yun po sa ating forecast. Hali po digdi sa Pag-asa de Gaspi. Unin po si Alexis Rivivar nagbabarita. Thank you very much, Ma'am Alexis. Nakatugang na po ang kabilugan sa tuyang Bareta alas 7. Mga baretang tinipan ng singkinalap sa DCGB News base na nakalis na 12 oras. Sa pangarang kanakatong niya to sa pagsurat ka mga bareta, Jenny Baleran, siringman si Nicole Ann Gloriani. Lado technical, yaon po dyan si Ronald Baldo, siringman si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department, ang sa tuyang IT. Siyempre ang Mega Force Patrol. Hello kay Jean Abera Christian. Good morning. Siringman kay Aiton Lausin. Good luck na po sa DLC Convincons Pilot High School, Camarines Norte sa Dasmariñas, Cavite City. Siringman si Benji De Pogi. Good morning. Shout out po kay Madam Amada Esplana and Manay Agnes Mape. Good morning mga kay Sigani Buela. And si Bing Buen Bones, good morning. Gomer Longdasa, good morning.
Nagdadangog dyan po sa Donsol, Sorsogon. O may realista Lola, good morning. Sino man si Kuya Bob Candano, good morning. Good morning kay Sir partner King Rinaldo at saka kay Gerald Aranya. At sa kapos po nakatune in sa 7.2 kHz sa pitang mga radyo sa AM band. Sharing man sa 106.9 WGB Tabaco City FM. Maraming salamat po. Kami ang sino mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. At naman po si Mardy Love dahing iba. Happy birthday kay Kuya Nems Flora. At sinasabi pang nag-birthday sa kunyan, more life, prosperity, and happiness. Ako po si Mardy Love. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Abangan po masunod ang Apot with VP Henry Maceda. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.